Ey, pero vale, chavales, da tu da mi pre kaj kosa, ne? Jedine kaj kos. Hej, ide na ne kaj mam te džan, te je grate pre. Hej, ide menga menge, mister, medito, da. Ej, ide u košici červenici. Ej, ide šeći risko, te i u crveni. Ej, ide šeći, šeći, a furu plaće. Ej, ide ci muka. Hey, the team of mine.